Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün sefer ayınıñ 22-si, 1445-nci sene, hicriy, ve biz bu aynıñ, sefer ayınıñ soñuna doğru ketemiz. Keçken vaazımızda Peyğamberimizge duşmanlıqnıñ sebepleri aqqında laf etken edik. Ne içün Peyğamberimiz başladı insanlarnı, eñ başta soy-sopunı, daa soñra etrafta olğan qabilesini, daa soñra başqa yerlerden kelgen insanlarnı, araplarnı İslâm dininen tanıştırmağa, peyğamber olğanını ayttı, doğru dinge çağırdı. Amma bir çoqusı insanlar onı qabul etmedi, ya da böyle aytayıq, aman qabul etmedi. Peyğamberimiz açıq davetni ilân etkenden soñ, yani er kesni dinge çağırmağa başlağandan soñ, bir çoq insan Peyğamberimizge amansız duşman kesildi. Atta onıñ emcesi Ebu Leheb bile eñ böyle zıt turğan duşmanlardan birisi oldı. Bunen beraber daa da böyle amansız duşmanlar bar edi ki, olar asıl da Peyğamberimizge yol bermege istemey ediler. Amma bunen beraber eskiden olğan urflerine, adetlerine, eskiden olğan yaşayışına, añlayışına sadıq qalğan, amma aqılı yerinde insanlar bar edi. Ve biz köremiz ki, Mekkede yaşağan insanların çoqusı vaqıt keçkenden soñ Allahu Teala olarnıñ yüreklerini İslâm dinine açqandan soñ ve olar Peyğamberimizniñ kerçekten de soñ peyğamber olğanına inanğandan soñ, olar episi musulman olıp kettiler. Çoqusı, Mekke halqınıñ çoqusı musulman oldı, amma bazıları olmadı. Bazıları soñuna qadar Peyğamberimizge qarşı cenk etken edi. Ve biz keçken vaazımızda başlağan edik, añlattıq ki, nasıl sebepler bar edi, bu duşmanlıqnıñ sebepleri nelerdir? Meselâ, ne içün Medine halqı, Evs-Hazrec qabileleri İslâm dinini qabul etmege başladılar ve tez-tez İslâm yayıldı aralarında, amma Mekke halqı arasında tez öyle yayılmay edi? Ne içün Mekke liderleri qarşı çıqtı Peyğamberimizniñ şu peyğamberlik missiyasına? Ve onıñ belli bir sebepleri bar, olardan beş danesini mümkün saymağa. Keçken vaazımızda biz başladıq olarnıñ aqqında añlatmağa, bugün inşallah devam etermiz. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, İslâm dini adalet dinidir. Zulumğa qarşı çıqqan bir dindir. İslâm dini esas ketirgen printsiplerinden birisi Allahu Teala haqtır, Allahu Teala adildir ve ona köre de er bir musulman aqiqatqa ve adaletke emiyet bermek kerek. Bu printsiptir musulman içün. Musulman şaqa olsun bile yalan aytmaz. Ana-babasına qarşı olsa bile kerçek olğanını aytar. İşte, biz köremiz ki, O vaqıttaki cemiyet, araplar, şu cümleden Mekkede yaşağan kişiler, olar qabile-qabile, aşiret-aşiret yaşay ediler. Medeniyetten uzaqçaraq ediler. Ve ona köre de er daim böyle qabile-qabile, qoranta-qoranta, aşiret-aşiret, boy-boy yaşağanları içün aralarında duşmanlıq bitmey edi. Er bir qabile, bir boy bir-birinen reqabet içinde edi. Yani kim küçlü olacaq, kim yeñecek, kim yutquzacaq. Cenk ete ediler, bir-birini esir ala ediler, soñ bir bedel qarşısında, para qarşısında yibere ediler ya da qul olıp sata ediler. Demek ki, em qabile-qabile yaşay insanlar, em de Qullar bar aralarında. O diniy añlayışqa köre, demek ki, kim boy başında olsa, yani araplar şeyh aytalar. Bir boy, bir qabile başında olğan insanğa şeyh aytalar. Bizde türkiy halqlarda bey ya da bek dep aytalar. Bey ya da bek, bir aşiretniñ, bir boynıñ, bir qabileniñ başında olğan insan demek. Olar episi bir-birine soy, bu soydan eñ büyügi, demek ki, Bey ola. Ve araplarda da aynı şekilde edi. Bunen beraber qullar bar. Yani cenk kete, bir-birini alalar, quldarlıq yapalar, qul yapalar, cariye yapalar. Olarnıñ da aqları yoq. Ve bunen beraber em de qadınlarnıñ aqları berilmey edi o vaqıt. Yani er kişilerniñ er şeyge qarar qabul ete ediler, amma. Qadınlarnıñ aqları yoq edi, mal-mülkke saip olmaq, bir şeyge saip olmaq, olarnıñ asıl da böyle diñlemey ediler. Atta biz bilemiz ki, olar çette qala ediler, evde qalmaq kerek. Bu añlayış İslâmdan olmasa da, ale daa biz, meselâ, bazı arap memleketlerinde bunı köremiz. Ve sadece arap memleketlerinde degil, başqa yerlerde de bunı köremiz. Meselâ, aytalar ki, ne kerek qızğa ya da qadında oqumağa, ne kerek onı mektepke bermege, otursın evde deyler bu añlayışnen, bu ise yañlıştır, çünki İslâm dini ilimge, irfanğa, doğru yolğa çağıra, amma elbette qadınlarnıñ ve qızlarnıñ oquvı dinimizge köre olmaq kerek, türlü-türlü olmaycaq şeyler olmamalı. İşte, birinci duşmanlıq sebebi budır ki, İslâm dini bütün insanlarnıñ teñ olğanını ayta, sınıflar arasında olğan reqabetni yoq ete, dey ki, zengin kişinen, bay kişinen fuqare kişi bir Allah qatında, er kişinen qadın kişi bir Allah qatında. Teñ, yani. Demek ki, bir insan olaraq, Allahnıñ qulu olaraq farq yoqtır. Sen fuqaresiñmi, zenginsiñmi, qadınsıñmı, er kişisiñmi, kim olsañ ol, Allah nazarında sen birsiñ. Farqlılıq yoqtır. Farqlılıq Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre ancaq taqvada. Taqva ise Allahtan saqınmaq, Allahtan qorqmaq, Allahnıñ dinini kütmek demektir. Ona köre de kim Allahnıñ dinini daa ziyade kütse, o daa da yahşı musulman, Allah içün daa da yahşıdır. İşte, bu asılında böyle añlayış o vaqıtta içtimaiy bir inqilâp edi, revolütsiya edi, yani Peyğamberimiz insanlarnıñ fikirlerini deñiştire edi, çünki bunı asla da qabul etmege istemey ediler. Nasıl ola da men Mekke şeeriniñ büyüklerinden, qabile reisi, bey, bay kişim, Nasıl ola da men ve anavı andaki menim qullarım bir olacaqmız? Yoq öyle bir şey, dep ayta ediler. Ya da nasıl ola da men aqay olıp, mına bu qadınnen bir olacam? Yoq öyle şey, dep qabul etmege iste, istemey ediler adamlar mına bunı. Ona köre nefslerine qapılıp, demek ki, akimiyet ve baylığını coyacaqmız qorqusınen Mekkeniñ büyükleri qabul etmege istemediler başqa insanlarnen teñ olmalarını. Bu birincisi. Ekincisi, bilgenimiz kibi, Hazreti Ademden başlağan, Hazreti İbrahim ve İsmail peyğamberlerge qadar olğan içün, vaqıt içinde ve daa soñra Mekke şeeri er daim büyük diniy merkez olğan. Ve bütün araplar, bütün Arabistan yarımadasında yaşağan araplar kele ediler Mekkege, Kâbege Allahqa qulluq etmek içün. Amma o vaqıt dinleri bozuq edi, ona köre putlarnen tabına ediler. Putlarğa tabına ediler ki, putlar Allahqa yetkizsin olarnıñ dualarını ve saire. Bu işte dinimizge tam ters kelgen bir şeydir. Musulman ancaq ve ancaq Allahqa yalvarır, Allahqa dua eter, Allahtan ister. Başqa iç bir kimseden istemez. Peyğamberden bile istemez, çünki peyğamber bizge bir şey bere almaz. Er şeyni bergen sadece Allah Taalâdır. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, Mekke diniy bir merkez edi. Biñ yıllar devamında, Adem aleyhisselâmdan başlap ve İbrahim, İsmail aleyhisselâmdan başlap biz bilemiz, kesintisiz olaraq er daim insanlar anda kele ediler hacılıq yapmağa. Ve şu arada hacılıq sırasında çoq insan kelgende Mekke halqı büyük bir yarmalıq yapa ediler. Yarmalıq yapa ediler, yani bir bazar qura ediler, kelgen insanlarnen alış-veriş yapa ediler. Ve çoqusı mekkeliler bunen yaşay edi. Biz keçken vaazlarımızda aytqan edik, mekkeli insanlarda anda çoq östürecek, saçacaq böyle imkânlar yoq, suv o qadar çoq degil, taşlıq böyle yerler, qayalıq, qara qaya, qara qayalar, kim hacılıqta olsa, onı körgendir. Meselâ, Medinede biz bilemiz, çoq böyle hurma terekleri saçılğan, suv olğan yerler bar, amma yeşillikler bar yani, amma Mekkede yeşillik pek az. Ona köre insanlar ayvancılıqnen oğraşa edi ve ticaret. Baylıqlarınıñ temeli ticaret edi. Quran-ı Kerimde bile aytıla, Peyğamberimiz aqqında tarif etkende biz aytqan edik, olar yılda eki kere büyük kervanlar yollay edi, tam yüzlernen develernen yüklep mallarını yollap, bir şeyler satıp alıp ketire ediler ve sata ediler böyle yarmalıqlarda. İşte, buna köre de. insanlar çoqça kelsin de, dinden faydalanıp çoqça satayıq dep, atta Kâbeniñ içinde 360 put qoyğan ediler, idol qoyğan ediler. Yani biz bilemiz, er bir qabileniñ özüne köre bir dane idolı bar edi, bir dane putı bar edi. Oña tabına ediler ve insanlar kelip Kâbeniñ, Kâbede tabınsınlar dep, Kâbeniñ içine qoyğanlar o putlarnı, er bir qabileniñ birer putını. Ve oña köre de Mekke büyükleri ve mekkeliler, bir çoq zengin kişiler qorqa ediler, eger biz şimdi aytsaq, yani İslâm dinine eger sarılsaq, bunı tanısaq, ya da bu İslâm dini aramızda yayılsa, bütün Arabistandan araplar bizge kelmeycek, Putlarnı qırmaq kerek olacaq, çıqarmaq kerek olacaq, insanlar kelmeycek, ticaret yapıp olamaycaqmız, fuqare qalacaqmız dep, nasıl yaşaycaqmız dep istemey ediler bunı ve oña köre qarşı çıqa ediler. Bu ekinci büyük sebep. Üçünci büyük sebep, biz aytqanımız kibi, o insanlar cehalet vaqtında yaşağan araplar qabile-qabile, boy-boy yaşay ediler ve olar biñ yıllar devamında öz böyle içinde qavrulıp yaşay edi. Yani aynı urf-adetlernen beraber kete ediler, babasından, dedesinden kelgen urf-adetlerni küte ediler ve yañlış, doğru demeden bunı yapa ediler. Albuki biz bilemiz, dinimiz adetke qarşı degildir, amma adetler dinimizge ters kelmemek kerek. Dinge, insannıñ aqlına ters kelmegen bir adet olsa, onı kütmekte yaramay bir şey yoqtır, elbet. Amma dinge ters kelse, elbette o terk etilmeli. İşte bu araplarda ise İslâmdan evel bir çoqsınıñ cemiyet bozulğan edi, bir çoqsı insanlar doğru olmağan yolda edi. Ve olar endi bir Allahqa inanmay ediler deymiz, bunen beraber türlü olmaycaq adetlerni küte ediler. Tiri-tiri evlâtlarını yerge köme ediler. Meselâ, hacılıq yapqanda çıplaq şeklinde tavafnı yapa ediler. Türlü-türlü böyle olmaycaq areketler bar edi. Meselâ, bir-birinen qan davasını küte ediler, faizge esaslanıp, bir-birine faizge, işte, para berip, ziyadesini ala ediler. Bular episi İslâm dini yasaqladı, elbet. Amma o vaqıtları bular episi bar edi. Ve böyle cemiyetler, qabile-qabile yaşağan cemiyetler er daim adetlerine bağlı ola, er daim qan davalarını küteler. Yani biz başqa halqlarda da bunı köremiz. Ve böyle olğandan soñ, elbet, böyle qattı bir añlayış içinde yaşay ediler ki, istemediler bunı deñiştirmege. Ata-dedelerimizden kelgenlerni qaldırmağa istememiz, dey edi. Ve bunıñ eñ güzel misalini biz köremiz Peyğamberimizniñ sevgen emcesi Ebu Talipniñ İslâm dini qabul etmeyişinde. Ata-dedeleriniñ dininde qalmağa istedi ve böyle de musulman olmadan vefat etti. Bilgenimiz kibi, bu da Peyğamberimizni çoq kederletti. Buna köre istemey ediler yañı bir dinni qabul etmege, İslâm dinini qabul etmege istemey ediler. Peyğamberimiz ise İslâm dinini insanlarğa yayaraq, añlataraq, Olarnıñ añlayışını deñiştirdi. Dedi ki, güzel şeylerni insan almaq kerek, kütmek kerek, amma yaramay bir şey olsa, ondan vazgeçmek kerek. Bu añlayışnı Peyğamberimiz insanlarğa yetkizdi. Bunen beraber, araplarda ve hususan Qureyş qabilesinde böyle añlayış bar edi, bir kimse lider olması içün birinciden bay olmaq kerek, Yani eñ bay kişi liderlikke eñ yatqın bir kimse, zengin olmaq kerek. Ekinciden, oña küç-quvet berecek oğlan, oğlan balaları olmaq kerek edi. Oğulları olmaq kerek edi. Qız balalarını istemey ediler o vaqıt. Çünki oğul bala olsa, o babasına küç bere. Çünki onıñ qılıçı bar, babası bir şey aytsa, babasınıñ arqasında tura. Ve oña köre kimde çoq oğlan bala olsa, o liderlikke yatqın edi, çünki onıñ arqasında eñ azından onıñ oğulları bar edi. Ve böyle qabile-qabile, aşiret-aşiret yaşağan insanlarda bu pek müim bir şey edi. Peyğamberimizde ise bular yoq edi. Peyğamberimizniñ belli qadar zenginligi bar edi, amma ondan qat-qat zengin kişiler bar edi. Meselâ, onıñ emcesi Ebu Leheb ya da başqa daa da zengin kimseler bar edi Qureyş qabilesi arasında. Yani Peyğamberimiz eñ zengin bir kimse degil edi. Ticaretnen oğraşa edi, belli qadar zenginligi bar edi, ebet. Apayınıñ da zenginligi bar edi. Amma o, o qadar da ziyade degil edi. Ekinciden, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ üç tane oğlu doğdı, dünyağa keldi, amma episi kiçkene bala olğanda vefat etti. Qızları doğdı, yaşadı. Ve oña köre de Peyğamberimizni lider olaraq körmediler qureşler. Yani bizim adetimizge köre bu insan söz saibi olamaz. Yani aytar, biz itibar etermiz, amma lider olamaz. Çünki arqasında oğulları yoq, çünki arqasında zenginligi yoq. Ve böyle kriteriyge esaslana ediler. Ve soñ olaraq Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşağan devirde, İslâmnı yaymağa başlağan devirde, Qureyş qabilesi içinde eki dane küçlü boy bar edi, küçlü aşiret bar edi, küçlü qoranta bar edi, öyle aytayım. Bulardan birisi Peyğamberimizniñ soyu, Benu Haşim, Haşim oğulları, Peyğamberimizniñ qarbabasınıñ babasınıñ adınen kete onıñ adı. Ve bar edi Benu Umeyye oğulları. Ve bu eki qabile arasında eski vaqıtlardan belli reqabet bar edi. Yani kim daa da Böyle küçlü olacaq Qureyşte, Mekke, Qureyş qabilesinde, Mekke şeerinde kim daa ziyade şerefke nail olacaq? Ve oña köre er daim reqabet ete ediler. Kim, meselâ, Peyğamberimizniñ soyundan bir kimse eger bir ziyafet berse, toy berse, adamlarnı aşatsa, Beni Umeyyeden daa da büyük toy yapa ediler, daa da büyük, böyle çoq insanlarnı aşata ediler ve saire. Meselâ, şerefli bir maqamlar bar edi, vazifeler bar edi Qureyş qabilesinde. Meselâ, Qureyş qabilesiniñ bayrağını tutmaq cenklerde, Qureyş qabilesiniñ başında olmaq cenkte. Ya da, meselâ, hacılar kelgende hacılarğa suv tarqatmaq, hacılar kelgende hacılarnı aşatmaq, Kâbege baqmaq, Kâbeniñ anahtarını tutmaq kibi böyle müim vazifeler bar edi. Ve bu vazifeler yarım-yarım, yarısı edi Benu Haşim aşiretinde, Peyğamberimizniñ soyunda, yarısı edi, işte, Benu Umeyyede. Ve olar bir-birinen er daim reqabet yapa ediler. Ve atta Rivayetlerde, siyer kitaplarında añlatıla ki, Ebu Cehil, o, Benu Umeyye aşiretinden edi. Yani, e, Peyğamberimizge eñ çoq duşmanlıq yapqan kişilerden biri, bunı, mına bu qarşı, e, boydan edi. Ve o, demek ki, añlatqan edi, biz er zaman, yani, Beni Haş, Benu Haşimnen, Haşim oğullarınen reqabet içinde edik. Olar bir şey yapsa, biz de yapa edik. Olar bir şey, hayırlı bir şey yapmağa tırışsa, biz daa da hayırlısını yapa edik. Amma şimdi olarnıñ arasından peyğamber çıqtı. Bizim aramızdan peyğamber çıqmaz ve oña köre biz soñuna qadar qarşı olacaqmız, dep ayttı. Onıñ böyle sözleri belli oldı. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Mına bu beş tane sebep Qureyş qabilesiniñ büyükleriniñ, eñ evelâ zengin kişilerniñ, liderleriniñ Peyğamberimizge ve İslâmğa qarşı yer almaqnıñ esas, esas sebepleridir. Buna köre de, elbette, İslâm dininiñ yayılmasını istemey ediler. Çünki bütün bularnı öz pozitsiyalarını, zenginliklerini, işte, diniy liderliklerini ya da araplar içinde birinci yerde turmalarından, bunı coymaqtan qorqa ediler. Ve ona köre de İslâmnıñ yayılmasını er bir türlü, er bir şekilnen toqtatmağa istey ediler. Ve İslâmnıñ asılında pek küçlü bir şey olğanını olar añlay ediler. Çünki rivayetlerde añlatılğanına köre, Peyğamberimizge duşmanlıq yapqan kişiler bile kele ediler Peyğamberimizden Quran ayetlerini diñlemek içün. O qadar dülber söz eken bu söz, dep ayta ediler. Ve qabul etmege istemey ediler, bularnıñ, yani Muhammedniñ yazğanını bilse ediler de. Qabul etmege istemediler, aytqanımız sebeplerden dolayı. Ve oña köre de, elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni toqtatmağa istey ediler, dinniñ yayılmasını toqtatmağa, dinniñ yoq olmasını istey ediler. Buna köre de olar köreler ki, böyle toqtatıp olamaylar, ne qadar musulmanlarnı qıynasalar da. Ve oña köre keldiler, O vaqıtları Abdulmuttalib peyğamberimizniñ qartbabası vefat etkenden soñ, Benu Haşim, Haşim oğulları boyunıñ, aşiretiniñ eñ büyügi Ebu Talip oldı, Peyğamberimizniñ emcesi. O, Peyğamberimizni östürgen edi, er vaqıt onı qorçalay edi. Onıñ sözünen Benu Haşim, Peyğamberimizniñ soyu, Peyğamberimizni er daim qorçalay edi, musulman olmasalar bile. İşte Ebu Talipke keldiler. Qureyş qabilesiniñ büyükleri ve muracaat ettiler. Ey, Ebu Talip, dediler, ya Ebu Talip, torunıñnı, Muhammedni, İslâm davasından vazgeçir, İslâmdan uzaqlaştır, yani İslâm dinini kütmesin, yaymasın bunı, ya da onı imaye etmekten vazgeç, ya da onı qorçalama, degen ediler. Ve teklif etken ediler, Ne qadar istese zenginlik bereyik, ne qadar istese akimiyet bereyik, istese eñ güzel qadınlarnı oña bereyik. Yani bizim aramızdan toplanıp er kes zenginlik bereyik de eñ zengin kişi Muhammed olsun aramızda. Eger akimiyet istese, onı Mekkeniñ reisi yapayıq, Mekkeniñ reisi olsun, amma dinden vazgeçsin, İslâmdan vazgeçsin. Ve eger istese de bizim aramızda evli olmağan eñ güzel qızlar, eñ soylu qızlar oña apay olaraq bereyik. O vaqıtları, bilemiz, dörtnen sıñırlı degil edi apay almaq meselesi. Bir insan ne qadar istese, o qadar apay ala edi, ne qadar çaresi, imkânı olsa. Ve bularnı teklif ettiler. Ve Ebu Talip Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemni yanına çağırdı ve dedi, Mına, maña böyle-böyle şeyler teklif etildi, böyle-böyle şeyler aytıldı. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o vaqıt meşhur sözlerini ayttı, dedi ki, Men Allah tarafından haq, aqiqiy dinni tebliğ etmek içün, yaymaq içün vazifeli oldım. Allah maña bu vazifeni berdi. Öz-özümden men bir şey aytmayım, öz-özümden bir şey yapmayım. Men Allahnıñ elçisi olam, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Emcem, dedi, eger vazgeçmek içün sağ qoluma küneşni berseler, sol qoluma aynı berseler, bu davadan vazgeçmeycem, İslâm dinini yaymaqtan asıl da vazgeçmem, dedi. Yani, sağ eline küneş, sol eline ay da berilse, bundan vazgeçmeycem, dedi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. Ebu Talip onıñ bu aytqanlarını diñlegenden soñ, oña qol tutqanını ifade etti, Oğlum, işiñe devam et, işine baq, nasıl isteseñ öyle areket yap, er bir alda men saña yardım etecem, men seni qorçalacam, sen menim oğlumsıñ. Ve men sağ olğanım müddetçe, sağ ekenim vaqıt, saña iç bir şey yapıp olamazlar, degen edi. Ve böylece, demek ki, er daim sözüni tuttı Ebu Talip ve ölümine qadar Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ arqasında edi, onı qorçalay edi. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, İnşallah, Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni ögrenip, Peyğamberimizniñ yaşayışını ögrenip, Peyğamberimiz kibi yaşamağa nasip eylesin, onıñ kibi qararlı olmağa, dinimizni kütip, musulmanca yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.